Lero soto kunaenda nkhani yachisoni kwambiri makamaka ndoti abale amene tikuwaona pa skrini pathupo basi tikunangozungulira chithunzi chimenecho akuti atisiya ameneyo dzina lake ndi Ganizani Peter Soko ndipo iyeyu kwawo ndi ku Mtandire mu mzinda wa Lilongwe. Kunapezeka zonena kuti basi kwangophulika ndekuti nkhani mamawa akuti iyeyo poti ndi anali msilikali amagwira ntchito ku MDF akuti wapezeka ndekuti atafa chaku area 36 uko mu mzinda wa Lilongwe omwewo pokambapo kumanena zonena kuti ayi ati kunali ndekuti akabaza anjinga za moto ndi amene ampanga chipongwe kukakhazikitsa kayabara ndi mtendere malinga ndikuti kunali zipolowe kumene kumasiku apitawa ndi akuti mpaka anatu iyeyu ndizoti anambaya kaya ndi mpeni atambaya ndi mpeni basi kupezeka zono ndekuti kumatuka chani kumpakano akuti kaya ziphala kaya ndekuti kaya ndikamwamwa zoneka ngati kuti mwina mwake basi anakomoka ndi dovu basi choncho kuchipatala kukatsimikiza kuti ayi ndi mpeni zomwe zimayenda kukhala izoti ndi ifeyo tinakanika kuti tipatsirane nkhani chifukwa zonoti nkhani timakanikabe kuti tipange verify timayeserabe kuipanga verify nkhani kodi ikuyenda motani ndi zoti wapangidwadi chipongwe kapena kodi nkhani yeniyeni ndiyotani kufikirano nthawi imene timadikirano mwina zithunzi zimene tikuziona pa skrini pathupo zimene zoti kuchokera ndekuti kumwambo umene amakamwikano m'manda mwa ulemu kusiwa kumeneko anthu kusonkhana kuti mwina mwake amperekeza ameneyitu kamwika m'manda mwa ulemu basi ndikumeneko kumene kwapezeka zoti akamba zoti iyayi malingana ndi mmene zilili iyeyu ndi zoti anadwala mwakanthawi kochepa kwambiri short illness basi dzulo limenelo kupezeka zonena kuti nkumwalira ndete ayi nkhani kumakamba zoti ndi apapa kuti tigwire iti ife timafuna tigwire imeneyi yochokera ndekuti makamaka kuchani ku banja kweti inayo ngati iliyoona nde it's a matter of time ndi nthawi ndekuti tiyimva koma tifuna tigwire imeneyo ya kubanjayo tingoti ya kumwambo wa maliro oyeri nanga sindoti kanakhala zoti yachitika bweziso ndekuti atayifotokoza pamenepo eti kuti chikoti chimene chamtenga m'bale wathuyu ndi chani komatu ndekuti izitu ndi malingana ndi Mtandire community radio eti sinanga ndako Mtandire komweko ndamene anapita 7 kumaliroko kuona mmene zilili ndi zoti kunasonkhana anthu ndipo anthu ambiri adandaula kwambiri Ganizani Peter Soko kuti anali munthu wabwino kwambiri akuoneka ngati kuti he was a people person palitu anthu ena akomwe ndi anthu amakhala ndithu pakati pa anthu iwowo kwausi zonena kuti pakati pa ntchito ndi anthu kodi chimene muchike poyambirira ndi chanu zoti ndiyendayika anthu patsogolo zina zake zikasokonekera za anthu ena ake amakhala anthu oyambira kuthamanga kuti akoze zimenezo yayi tikonze apa and these guys most of the times amakonda ndekuti kumasonkhana ndi anthu they always belong to a community amakonda kumakhala ndi magulu choncho kuntchito basi pamene pali kagulu ndithuyo kumapezeka pamenepo kuyanjana ndi wina aliyense kodi kaya ndekuti ndi mmodzi iyayi pali zochitika basi za mmodzi kapena macheza achinyamata basi tupezeka pamenepo kodi kapena ndekuti ndikutchalichi iyayi komatu kumeneko kapena kuli zachikhalidwe komatu ndekuti kumenekonso osakupezekako kumachita zinthu zija molimbikira and this was the guy mmene akuonekera komanso mmene anthu akuyankhulira m'macomments kuti apa ndayimfa iyi situmvesesabe kuti zikukhala motani kwenikweni zikukhala motani malingana ndi mwina ochokera ku Mtandire kumeneko ku tchalichi cha Katolika akumulira kwambiri mkulu ameneyi zikuoneka ngati anali active member kwambiri kumeneko ndipo akulira kuti apapa kuluza kuja kwakukulu ndati kamakamba zakuluza kwakukulu timafunanso tizikamba mwina taonanso muzithunzimo kuona kuti akuoneka ngati ndamayi ake kapena azibale ena ake kuti my immediate family tingathe kuona mmene akulirira kusanthoza zonena imfa yitu pamene papa aluza big time loss. This is too huge, it's a tragedy
zoti umakhala pamenepopo aluza munthu amene akhala ali naye mwina ndiye kuti ali pa ubale kumachoka ndati atabadwa limodzi kuyamba ndati ali ana nthawi imeneyo mu family imodzi kuchoka nthawi imeneyo mpakana kumafika pa we're talking about years and years, ma decades angapo ndithu ali limodzi ndithu. Kenakuno all the sudden kumamva zono kuti ayi basi tiwatisiya sitidzonana nayenso iyayi tiaone tikomaliza basi ino iyayi nkhope yawo sitidzayionanso apa ndezo. Guys, that's very very sad, it's heartbreaking. Zimakhala zinthu zija zoswa mitima ndithu, kusweka mitima anthu akubanja nchifukwa kino timakamba zikamafika apa kuonera kuti no maulu olo kapena kuperekeza koseko anthu osonkhana koseko kayacha palibepo chimene chingabweretse ndithudi chitonthozo chokwana kwa anthu akubanja amenewo. Koma ndani amene angabweretse chitonthozo chokwana? Ndi Mulungu fanda amene amadziwa kuti awa ndinapanga ndine nde ndingagwirire umundumu pamene afoka chonchi kuti ndapatse mphamvu anyamulenso moyo kupita kutsogolo, kuti aphunzirenso kukhala basi kuno kuti yayi m'bale uja tinamuluza komano ndizoti mwina timuyikize m'manja mwa Mulungu moyonso upitirire mbali yakuno kuyi koma ndeti tizamukumbukira ndekuti ndizochita zake zabwino zake. Tafanso tingokamba zonena kuti ngati dziko ndekuti ife timakhala sotaluza chifukwa chani msilikali iru ndizoti amagwira ntchito yopeka chitetezo ku dziko lino la Malawi anali msilikali, so this was our soldier. Taluza pamene papa pila ina yake yomwe imathandizira kuti no pakhale zachitetezo. Ngati zili zoona izo zomwe zachitika ku area 36 tetingathe kuona zono kuti mwina he has fallen in the line of duty kuti no ndakuti naye kukagwira ntchito, koma we're not so sure about that. Ndifakira mafati kupasene makamaka zimene zayankhulidwa kumaliro kuona kuti iye iru ndizoti anaona kuti no anadwala short illness nde kuchoka pamenepo basi nkuti siya kakamphindi kochepa basi kudwalika kena kuno madziwa kuluza control zinthu sizili bwino mpaka nande kuti munthu uja kutani kuti siya ndithu pamenepo. Muziyang'ana ro age yakeyo sitingathe kukamba za zaka zake pano koma mudzionano mmene akuonekeramo kunena kuti sizona nali munthu amene mwina mwake anafika kapena 40 ayi akuoneka ngati anali wankulu mwina kumafika chamma 30 chakuti yezitu kapena apo nde kuti ma 20 chakuti amwamba mwayiona, koma 40 nde kuti osagunda kwamaona akuti tupezeke zono tinoti kuluza ano kwasinyamata chonchi moyo uja ukufuna noyambeso pano kupanga shine bwinobwino nthawi imene amaliza nde kuti masukulu chani ayamba nde kuti kugwira ntchito iyayi tiyambe kupanga zoti tikhazikitse moyo pamenepo pamene kuti tikhazikitse moyo ponde pamene apezeka zono tino akuti siya moyo uja kutayika ndithudi. The keeper of life does not sleep, he does not slumber. Amene amasunga moyo samagona rulo samaozera iyayi ndithu amakhala ali ndi zolinga zake ndi anatipatsa Mulungu yemweyo. Sitingathe kumvetsetsa kuti kwenekwene zolinga zake ndi zotani kuti atengeso mu nthawi yotere komano timanena kuti no dzina lake lidzitamandika mu zonse. Ndipo tipitiriza kupempherera mzimu wa Ganizani Peter Soko kuti ukawusemo mtendere usatha. Pepani akubanja, pepani nonse amene mwaluza ma friends ndi community yonse makamaka chakumtandiroko, pepani kwambiri akuti